Oh. Kelas empat. Iya, dah kita bawa. Bawa es batu.